Chini IPFT duijona montri tongo tabuk. Chini yago tongo tribal welfare, forest, revenue tei fishery. Chwng abo bishes kore bhumi rajoswo, ei je doptor, abono chwng puila thangkha. Chwng kubuni doptor kotor kotor nai phano rajoswo doptor khe chwngno ma rinai. Tangwi, tangwi ma thangkha. Aboni karon wngkha, ei je chwng tabuk Tipraland dabi khaima tongmani tamoni bagwi tribal ni jaga kotorma thara kotogo, kotorma thara kotogo, 24 bochor ya, 35 bochor kotorma kotorma painani wngkha. O kotormano mwthangna nangnai. Ei mwthangmani hinkhe no chini bhumi rajoswo doptor ni chabi IPFT ni thai ma tongnai. Aboni bagwino PWD hai kotor kotor doptor hajar hajar koti rangni budget chwng abo nailiya. Revenue doptor chwng abo tabuk chini yago.